Sati khan, aji bi channel te welcome kuri ase. Aji bi moi ekta kotha kobole ase. Etu hoise koile moi khan sob manu Gmail khure, email thure, Gmail thuri thake. To Gmail tu moi khan loi kena moi khan mobile te lagai, aro laptop te, PC te, television te, moi khan bishi jaga te Gmail tu hale. To Gmail tu hali lobo, etu piche te kunba, moi khan phone bia hoi jai, TV bia hoi jai, aro laptop khan bia hoi jai, tablet khan bia hoi jai. Apuni kote jaise koile bi Gmail tu hali thake, Gmail tu loi thake. Hoile bi apuni tate pra log out kuribole apuni pahori jai thake. To ena hobo, phone bia hoi jabo, na hoile bi TV bia hoi jabo. To eneka hoi jai. Etu time te apuni la Gmail te bishi important saman khan save hoi jai thake. Like apuni la cloud te apuni la contact number khan thakibo, apuni la informations, maybe your bank informations bi thakibo pare. Apuni la photos save kuria laga, apuni la videos, apuni la individuals documents khan bi tate sob poi jai. To tate apuni manu khan pra jai kena kiman manu pra etu use kuri ase. Apuni two factor authentication mara time te bi, na hoise koile bi apuni kunba jaga te apuni login kuribole ja time te marise koile to recovery setting ki ki ja time te OTP koina ahe. Na hoile bi email te OTP kura time te manu la hat te punchi jabo. Na hoise koile bi etu kiman manu pra, kiman phone pra, na hoile kiman TV pra apuni la Gmail tu thuri ase, thaki ase. Etu moi khan sai lobo, apuni etu bishi diktar la kam bi nahoi, apuni etia phone, apuni sai ase, apuni la phone pra etia etu hoi jabo. Etia etu hoi jabo. Etu kineka kuri kena etu bahar kuri dibo. Apuni phone thuri ase, tate ekla kineka rakhibo. Etu moi khan ekbar sai lobo. Eki logote moi dekhabo, etu kineka kineka kurile tu, etu apuni la Gmail tu kiman manu pra use kuri ase. Na hoise koile bi kiman laga devices te connect thaki ase. Etu moi khan eke logote sabo, moi apni khan ke dekhai dibo, first pra last tak bhal pra sai kena, etu apni khan bi thakise koile check kuri kena phelai dibi koi kena jani ase de, setting te jabo de. First eneka khulibo, etu hua piche te moi khan Gmail te jabo de. Yate Gmail ase, yate Gmail. Etu Gmail te ja piche te apni yate dikhi ase, apni la inbox te ahi ase. To yate apni photo thaki ase, tate click kuribo. Etu te click hua piche te apni manage your Google account ase, tate maribo. Etu piche te etu moi la home page ase, etu olop enika niche jabo, yate apni khan dikhi ase na, security and sign in, nahole kunba security ekla bi thakibo, yate click kuribi. Etu piche te apni olop niche ahibi, niche ahise koile tu apni yate ahi kena your devices pabo, yate ase. To your devices, yate moi la hisab te sabi, moi laga te charta phone te connect kuri kena ase. One Windows computer te phone connect kuri kena ase. Aro ekta television Android version te kuri kena ase. Moi to enika connect kuri kena ase. To apni ki kuribo, yate manage all device yate kuribo. Etu olop, aji ki hoise, olop time loi ase, rukhibi. Jai, yate ulaise. Etia moi laga connection te charta thaki ase. Ekta Samsung Galaxy A36 te etia moi thuri ase, etu te connect ase. Etia Xiaomi te bi ase, SM ase, Android phone ase, computer te ekta ase, television te ekta ase, sa nisna. To yate moi laga, yate duita, etu tinta tu, etu tu moi la phone bia hoi ja laga. Enika ase, etu pra etu khan tu phelai le bi eku nai. Etu moi ekta etu phelabo, sabi. Etu enika kuribo. Hei. Olop time loi ase de. Ki hoise, line bia hoise naki? Verification mangi ase. Moi verification tu banai na rakhise. Yate etia dikhi jaise, sabi, 29 July te moi ekta etu hali thaka tu yate sign out dikhi ase na, etu ke click kuri kena moikhan sign out kuri dibo. To eneka hoile etu tu jai jaise. Hoise, etu tu kam khatam hoise, che yate bi jai jaise na. To moikhan eneka kunba phone te dusra jaga te eneka thaka laga tu eneka philabo de. Thank you for watching.